Lando. Go sa Lando. Ay, kisa man na. Sipot pa kung mo ni mo ay. Sa may tuyo di ay. Patay Lando. Murag kasuya man imo ha? Si kasuya ay. Ngaroy pa na man imo nga nidawat ko pikas ug pikas. Ay kay tinuod, masad na anong magsakit man ka nga tinuod man dawat masigi ka pikas ug pikas pidot. Ano masuko man kana? Natural masuko ko kay tungod sa imo panabi. Wa na ko kadawat sa usa ka sakong bugas ug gatas. Ha? May rasad kay kung nakadawat ka pikas ug pikas unfair man kay nasuban. Nga matawag man ako unfair nga ako man ang pamagi. Ay pamagi lagi nimo. Pamagi nimo pero unfair kayo ni panglamang man nasisikat tawgod. Una-una, dawat ka pikas ug pikas imo aduha nyang uban usa-usa ra. Di. Kung nasuya ka, sun ako. Dawat pikas ug pikas. Di sa pangilabot. Di sa ginugumusuon nimo inanay mong pamagi ginon usa na masultis mga tao diyan nga inana ta pagkatao. O musuon sa sila nako. Ano suon? Kay kung di sila kasuon, wa sila ani. Di lagi May IQ ba? Bati lagi na inana nga binuhatan pidot ayo lagi niya pero sa pa nganong masuko man kanako nga tinuod miningon ko dito nga dawat ka isig pikas ug pikas. Nya. Pero ako miningon nga dili ka patagano wa ka na tagay dili na nanako sa oy ngano ari man kanako mubasol. Natural di na sila muhatag kay ni ana man kaga taga pikas ko. Makaingon naman to sila nga itaga na dito sa pikas. Ilang tanihatagan. Unya. Pero tinuod man nga pikas ug pikas jud ka gawas ug dili ka pikas ug pikas kay dapat ka masuko na Mo ko. gani alang panghilabot unta. Kaya ko man pamaagi. Ha? Isig kuan ta ba planuhay ta ba? Kay pareha man taning ginabuhi. Sige sige. Ikare ganahan mo kaon, ikare ganahan mo inom og gatas. Maunsam sa taon. Unfair sa sige pero sige. Dili lang ko manghilabot sunod eh. Kay kan akong baba, kan asang baba gud nimo pugong-pugungin na kay dugay ba ko naglagot nimo. Basin ako Kay di ra ba kanirang istoryaha nga nadunggan ako. Lagi dili na ko manghilabot. Basig kumutong ko na kundi stipliran ko ng baba nimo. Dili na. Dagot ang baba nimo timan niya. Lagi. Umagi ng baba nimo kay sus kinuo ni Lando. Hilabtanong kan dako. Sige, mo ginana. Tikasan di porma.